hooaeg algas FC Flora esimeses voorus võidukalt 4-1 võideti Tallinna Kalevit. Numbrid on küll head, aga ega see mäng väga kergelt täna küll ei tulnud. Jah, et sellist stsenaariumit ei oleks üldse oodanud ega isegi unes, et väga raske mäng oli ja ütleme, et see aasta meile nii kehvalt mängidki kui tänana, et siin ei ole üldse midagi rääkida, et millest see tuli, tuleb rahulikult läbi mõelda, analüüsida, et natukene oli näha, et pontsad enesekindlust nii palju kui võiks olla ja nii edasi, et aga samas tuleb kiita vastast, et vastasel nahaalne ja agressiivne ja nii edasi, et tegid meile ebamugavaks nii nagu neil oli endal läbi mõeldud, aga kahjuks ei suutud meie nagu leida sükkest head mängu täna ja head rütmi. Ja. Mäng sai hea alguse juba mingi 7-8 minutil sünnipäevalaps Rauno Alliku viis Flora juhtima, et see võttis kindlasti poistel pinged maha. Võibolla võttis liiga palju pinged maha, et arvati, et tuleb lihtsalt, aga no aga võt, see ongi see, et kui mängijad hakkavad mõtlema, et kõik on nagu hästi, siis on kõik hoopis valesti midagi. Mis arvab, mis peale seda 2-0 juhtus, et mängijad täiesti kuidagi seisma ja vastased domineerisid ja mingil hetkel lõid ka siis selle 2-1 ära? Seal juhtus väga lihtne olukord, et post see punase kaardi muud midagi. Eks ma vaatan video pealt üle, mis järjelduselt teha saab, et see oli nagu väga halb, et 2-0 läheb ette ja minuti pärast sa kontrollid kogu mängu tegelikult, aga siis on punane kaart ja üks mäng ja vähem ja seda enam, et täna oli sükkane halb päev meil, et aga õnneks nagu halva mänguga võtsime võidu, et see on nagu kõige tähtsam. Kuidas nüüd edasi, Sanderil jääb järgmine mäng kindlasti vahele, olenemata sellest, missugune karistus tuleb, et nädala pärast Paidesse. Jah, et Paide siin tegi täna hea mängu Nõmme Kalju vastu, ega siin Paidega lihtsam ei saa olema, et Paidega pidem veel raskem, et aga noh, õnneks on meil 20 mängijat ja isegi rohkem, nii et mehi on küll, kes tahavad mängida ja tõestada ennast, nii et ma arvan, et ei tekki probleemi, ei tohiks tekkida.